Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. 特別な説教者がいます。We have a special speaker today. 私のうちのJustin さんです。It's our very own Justin. I don't think he needs an introduction. 多分紹介が必要じゃない。Maybe we don't need an introduction. So 聞いてください。御言葉も持ち来てください。Bring the word to us. I come without an introduction. That's awesome. Okay, so I wanted to start off by, first of all, thanking Asako for translating for us. Let's get her really red. Give her a hand clap. She does such a good job. And Angie, where you at? Where you at? I don't even see. But well, everyone, when she comes in, just give her a really, really big hand clap because she does such a great job translating as well. Give Haseiji a hand clap. Haseiji. Well, we appreciate our translators. We appreciate the people that make this possible. Give one more hand clap. Awesome, awesome. So, are you ready? I like a lot of response. So when I say, are you ready? What do you say? Awesome. That helps me out a whole bunch. So today is a very short message, so everyone can, relax and don't worry. It won't be very long. Everyone just go, it's not long. It's good. Lunch is on its way. Food. All right. So, in December, I talked with you about the birth of John the Baptist. Who remembers that? 12月に私はバプテスマのヨハネの話をしました。誕生について話しましたけど、皆さん覚えていらっしゃいますか? One person. It's good to know people are listening. And everyone, give a hand clap to Angie. Angie does such a great job with translating for us. We already made Asako red. Now we're making Angie red. It makes me less red. So thank you. Give one more hand clap. So, do you remember who John the Baptist was? バプテスマのヨハネがどういう人か覚えてますか? Anyone? Do you remember who John the Baptist was? 覚えてる人? Up. There you go, a Baptist. Give her a hand clap. It's a good job. We're doing a lot of hand claps today. John the Baptist was the one who cried out in the wilderness and was a forerunner to Jesus. バプテスマのヨハネは荒野で呼ばわるものであり、イエス様の先駆けであります。Today, our story picks up at John the Baptist's death. 今日はバプテスマのヨハネの死についての話を取り上げます。John the Baptist was beheaded by Herod the Tetrarch at the request of his niece. バプテスマのヨハネはヘロデ王の姪の願いによって首をはねられました。Jesus heard about it and went to grieve and to talk with God. イエス様はそれを聞き、嘆き、神様と話しに行きました。Jesus does this quite often in the Gospels. イエス様は福音書の中でしばしば神様と時間を過ごしていました。He goes to a desolate place to get with God, his Father. 彼は人里離れた場所に行き、父である神と話しました。And then the crowds come and follow him. そこに群衆が来て彼についていきました。That's exactly what happens in this story today. まさにそのことが今日の聖書箇所の中でも起きています。A great crowd came to where Jesus was trying to have some alone time with God. イエス様が一人で神様と過ごす時を持とうとしているところに群衆が来ました。But instead of getting upset, Jesus heals their sick and has compassion on them. しかしイエス様は取り乱すことなく群衆を憐れみ、病を癒しました。Then, after a while, the disciples come to him in the evening time and say to him, Jesus, there's over 5,000 people here. そして少しして夕方頃に弟子たちがイエス様のところに来て、イエス様、5,000人以上の人たちがここにいますと言いました。We're in a desolate place and no one's around. 私たちは人里離れた場所にいます。誰も周りにいません。
Let's send the crowds away to go buy food for themselves. We don't have the money. イエス様はあなた方は彼らに食べ物を与えないと、私たちはお金ありませんけれどと弟子たちに言いました。 Then Jesus said, you give them food. ごめんなさい。イエス様は、彼らに食べ物を与えないと弟子たちに言いました。 So think about that. We don't have food. We've been listening to this preacher preach for a long time, and you give them food? That's crazy. ずっとイエス様メッセージを聞いていて、全然ここに食べ物がないのに食べ物を与えなさいとイエス様は言いました。それはちょっと変わっています。 But Jesus then fed over 5,000 people with 5 loaves of bread and 2 fish. でもイエス様は5つのパンと2匹の魚で5,000人以上の人たちに食べ物を与えました。 Or in this case, I have some rolls from Family Mart 今日は、ファミリーマートからの、ロールパンと and some tuna. ツナ缶です。 Who wants the tuna? 誰か Does ツナ anyone 缶 want the 食べたい tuna? 人いますか？ All right, let's see. There you go. It's a gift. Who raised their hand? I don't see any. That was almost an accident. All right, so who wants the rolls? Pastor Chris has a bunch of rolls. Are you hungry? We got some more, actually. Can you? Oh. Woo. Who wants to help? Oh. Awesome. And there's some more. You can pass them out if you wish. Jesus sent the disciples away to get alone with God. ごめんなさい。なんだっけ。 Jesus sent the disciples away to get alone with God. そしてイエス様は弟子たちに立ち去るように行って神様と時間を過ごすことにしました。 And everyone followed him. でもみんなは本当に彼についてきました。 I mean, have you ever tried to get alone and everyone just keeps following you and they keep talking to you and you just want to be alone? みんながたくさんの人がついてきて、もう本当にずっと周りで話していて、本当に一人になりたいなと思った経験がありますか？ How many of you have experienced that? Raise your hand, please. Awesome. Okay. So, well, that's pretty much what was happening. そのようなことがここで起きました。 Except Jesus was getting alone to talk with God, not watch Netflix. イエス様は何の妨げもなく神様と一人で話したかったのです。 Then in the evening time, he saw the disciples' boat from a long distance as it was struggling against the winds and the waves. すると夕方、イエス様は向かい風による波に悩まされている弟子たちの船を遠くに見ました。 Then a little later, at the 4th watch of the night, about 3 to 6 a.m., he starts walking on the water. 多分朝方3時から6時ごろ、彼は水の上を歩き始めました。 Now, this is where the story gets a little scary, a little funny, and a little bit crazy. ここで話は少し怖く、面白く、そしてちょっと奇妙な感じになっていきます。 Here's the scary part. これが、ちょっと怖い部分です。 Everyone go, ooh, scary. みんな、怖いと言ってください。I want to hear you. Ooh, scary. Awesome. Now the disciples have been struggling all night long against the winds and the waves. このように弟子たちは一晩中風と波に悩まされました。 And then they see something walking on the water. そして彼らは何かが水の上を歩いてくるのを見るのです。 Say, ooh, scary. どうぞ皆さんで怖い Everyone と言っ just てくだ laughs. さい。 It's fun. Scary And they think it's a ghost. 彼らはそれは幽霊だと思いました。 They're terrified. 彼らはとても恐れました。 And the passage says they cried out in fear. そして聖書ではこう言っています。恐ろしさのあまり叫び声を上げた。 Some of our students are doing Thriller right now. Anyway, and immediately Jesus spoke and said, "Take heart, it is I. Do not
be afraid. すぐにイエス様は言いました。しっかりしなさい、恐れることはないと。This brings me to my first point. When the storms of life come, do not be afraid. Jesus is there for you. これがまず一つ目の重要な点です。人生の中に荒波が来たとき、恐れることはありません。イエス様がいてくださいます。When the difficulties of life come, Jesus is there for you. 人生に困難が来たとき、イエス様が共にいてくださいます。Do not be afraid. 恐れてはいけません。Can you say that with me? Do not be afraid. 恐れてはいけません。一緒にいてくださいますか？ Awesome. Now that was the scary part. So what do we do when it's scary? Ooh, scary. 今は怖い部分でしたので、怖いって言ってください。The next part is a little bit funny to me. 次の部分は、私がちょっと面白いと感じた部分です。It's actually found in Mark's account of this story. この部分はマルコの福音書の中にあります。Mark's account says that when Jesus was walking on the sea, he meant to pass them by. マルコはイエス様が海を歩いて、イエス様が彼らの近くを通り過ぎようとしたと記述しています。He was just going to keep on walking. イエス様はそのまま歩いて行かれようとしました。You know, I think he meant to scare them a little. 私はイエス様は少し弟子たちを怖がらせようとしたのではないかと思います。Which is really funny to me. そのことが私にはとても面白く感じます。I mean, think about it. He is praying and talking with God, and he sees the boat in the distance. 彼は、神様と話しているときに遠くに船を見ました、イエス様。And then he walks on the water, で彼は水の上を歩き、and then determines to walk on by. そして、彼はその船を通り過ぎようとしました。Now, I could be wrong. The passage doesn't say. もしかしたら間違っているかもしれません。なぜならばその聖書箇所には何も理由が書いていないからです。But when I read it, that's the impression I get. でも私がそのマルコの福音書の記述を読んだときにそのような印象を受けました。Next is the crazy part. 次の部分はちょっと変わった部分です。So this is right after Jesus says, "Take heart, it is I, do not fear." これはイエス様がしっかりしなさい、恐れることはないと言ったすぐ後のことです。Then the apostle Peter does something a little crazy. 弟子のペテロは少し変なことをしたと思います。He says, "Lord, if it's you, command me to come out upon the water." ペテロは主よ、もしあなたでしたら私に水の上を歩いてここまで来いとお命じになってください。I mean, would that be your reaction? 私だったら多分このようなことはしないと思います。It's like, let me go in the water and then sink. Maybe it wouldn't be my reaction. もしかしたらこう水の上を歩いたら沈んでしまうかもしれません。それが私のリアクションです。I'd probably just say to Jesus, "Wow, awesome, Jesus! You're walking on water. Now coming on the boat." 私だったら多分、イエス様すごい、あなたは水の上を歩いています。どうぞボートに乗ってくださいと言うと思います。I wouldn't ask him if I could come on the water. 私はどうぞ、水の上を歩かせてくださいとは言わないと思います。So I think Peter's a little crazy. だからペテロは少し変わっていると私は思います。But Peter's also one of the guys with whom I most relate. でもペテロは私がとても共感する人の一人です。Peter tries to prove himself over and over again in the Gospels. ペテロは福音書の中で何度も自分の力量を示そうとします。He often starts by making some great statement of trust and faith in Jesus. 彼はイエス様への信頼と信仰を表す素晴らしいことを語ってから行動し始めます。And then the next moment he does something really dumb. そしてその次の瞬間、彼は本当に最悪なことをします。And then he does something great again. そして彼はまた本当に素晴らしいことを言います。And then does something dumb again. そしてまた最悪なことをします。How many of you relate to that? このような行動に何人の人が共感できますか？ I know I do. 私はできます。For me, I often try to do things I think God wants me to do. 私の場合、神様が私に望んでいると思われることをしようとします。
And then I start to freak out. そして私はやばい、どうしようとビビり始めます。 And I start to sink in my problems and my difficulties. そして自分の問題と困難に落ち込み始めます。 And then I have to cry out to Jesus. そして私はイエス様に叫び求めなければならなくなります。 And he saves me from those difficulties before they absolutely crush me. これらの困難に完全に打ちのめされる前にイエス様は私を救ってくれます。 That's exactly what happens to Peter in this story. それがこの話のペテロの話で起きたのと全く同じです。 Peter makes a great statement of faith and then walks on the water. ペテロは信仰を持って素晴らしいことを言い、水の上を歩き始めました。 And then he gets to Jesus and sees the winds and the waves crashing around him and begins to sink. そして彼はイエス様の方に歩き始め、風と波を見て怖くなり沈みかけました。 Now, at this moment, Jesus could have just kept Peter afloat on the water. この瞬間にイエス様はペテロを水の上に浮かせておくことは可能でした。 He could have just let Peter not sink at all. そして彼を沈めるつもりはありませんでした。Jesus could have caught Peter's hand at that moment. イエス様はその沈みかけた瞬間にペテロの手を取ることもできました。 But instead, he let Peter start to sink. しかし、ペテロは沈み始めました。 That is, until Peter cried out, "Lord, save me!" それはペテロが主よ助けてくださいと叫ぶまでのことでした。 Oftentimes, we go through difficulties, hard times, and don't understand why. 多くの場合、私たちは困難、試み、辛い時期を通ります。そしてなぜそれが起きているのかわからないことがあります。 And it's easy to freak out and start to sink. そしてそのことに困惑し、沈み始めるのです。 When that happens, though, do not be afraid. Say it. Do not be afraid. Do not be afraid. Cry out to God. これらのことが起きても恐れる必要はありません。神様に叫び求めるのです。 Do what Peter did. ペテロがしたようにしてみてください。 And Jesus will be there right for you. そしてイエス様はそこにあなたのためにいます。 He will be right there for you. イエス様は、そこにいてくださいます。 When Peter cried out, "Lord, save me!" Jesus reached out his hand and took hold of him. イエス様が、ペテロがイエス様、主を助けてくださいと叫んだときに、イエス様は救いの手を差し伸べ、彼を助けました。Jesus saved Peter from sinking. イエス様は、ペテロを助けました。 And then Jesus said, "Oh, you of little faith, why did you doubt?" そしてイエス様は信仰の薄い人だな、なぜ疑うのかと言いました。 I take that to mean you can trust me. I'm trustworthy. それを言い換えれば、あなたは私を信頼しなさい、私は信頼するに値しますとイエス様が言っているように感じます。 Jesus is trustworthy. イエス様を信頼することができます。 You can trust him with your problems and with your difficulties. 皆さんの問題とか困難にあるときにイエス様を信頼することができます。 Now, he may not solve all your problems and your difficulties, イエス様はすべての問題を解決することがないかもしれません。 but he is right there for you. しかし、イエス様は皆さんのそばにいてくださいます。 Call out to him for help. イエス様に助けを叫び求めてください。 He is trustworthy. イエス様は信頼することができる方です。 The interesting thing is, after Jesus saved him from drowning, Peter still had to walk on the water. すごく面白い、興味深いことは、イエス様が溺れたペテロを救った後、ペテロは荒れ狂う風と波の中をボートまで歩かなければならないことでした。He had to walk back to the boats through the wild winds and the waves. 荒れ狂う風と波の中をボートまで彼は歩かなければならなかったのです。 Jesus was right there with him その時にイエス様はずっとペテロのそばにいました。 the whole time. それはすべてのずっとその時にイエス様はペテロのそばにいました。 Whatever trial you face, Jesus is with you the whole time if you would just call out to him, "Jesus,
save me. あなたがどんな試みに直面するときも、もしあなたがイエス様に助けてくださいと叫び求めるなら、イエス様はずっとあなたと共にいてくださいます。Jesus is trustworthy. イエス様は信頼することができる方です。 Trust in Jesus. イエス様に信頼してください。As I have the worship team make their way up to the platform, I want to encourage you. ワーシップチームが前に来て準備をしている間に皆さんにお勧めをしたいと思います。If you don't know Jesus, I want to introduce you to him. もし皆さんの中でまだイエス様を知らない方がいたら、イエス様のことをご紹介したいと思います。The first step is as simple as saying, Lord, save me. 初めの一歩として、主よ私を救いくださいとイエス様に叫び求めてください。He wants to be there with you through the trials and the difficulties. 人生の困難の中にいるときも、イエス様は皆さんと共にいることを望んでいるのです。If you have questions about this, about becoming a Christian, we want to help you through that process. もし、何か質問があったり、クリスチャンになりたい方がいたら、皆さんの助けになりたいと思います。So please come to Pastor Chris or one of our deacons at the end of this service and ask them, how can I become a Christian? そのような方がいたら、礼拝の後にクリス先生または教会の役員のところに行って、どうしたらクリスチャンになれるかと本当に尋ねてみてください。We would love to talk to you about it. 本当に私たちは喜んで皆さんに、お話しさせていただきたいと思います。Now, there's one last thing I see in this passage. この聖書箇所の中で本当に最後に私はもう一つのことを見ることができます。So as we enter into a time of worship, could I have everyone stand with me? もうすぐメッセージが終わりになります。賛美に入ります。皆さん立ってください。Let's read the final verses of this passage together in English. この聖書の箇所の最後の、節を皆さんで読みたいと思います。And when they got into the boat, the wind ceased, and those in the boat worshipped him, saying, Truly, you are the Son of God. では日本語でお読みします。そして2人が船に乗り移ると風が止んだ。そこで船の中にいた者たちはイエスを拝んで、確かにあなたは神の子ですと言った。The natural response to Jesus saving you from sinking is worship. イエス様が、沈みそうになっている私たちを救ってくださったことに対しての私たちの応答は賛美です。So we who have been saved from sinking should worship God with everything within us. 自分たちの罪の恥のために沈みかけているところを救われた私たちは、私たちのすべてをもって神様を礼拝すべきです。So we're about to enter into this time of worship, and I implore you, worship God with everything within you. これから賛美の時に入りますけれども、あなたのすべてのをもって、神様を賛美することをお勧めします。Jesus is truly the Son of God. イエス様こそ神の御子です。